Pus ind igennem munden. Street life. Der bliver ikke mere at snakke om. Bare kør væk med ham. Det gør vi også. Ses. Fint. Vi ses på Gladplan, ikke? Skide perker. What did he say? Jamen, jeg har pengene med, eller hvad? Ja, jeg tror jeg. Ja. Hvad laver du? Bad boys, what you gonna do? What you Her er historien om en dreng, der hedder Han er 7 år, bor i Thailand, og hans arbejdsdag er lang. Han står tidligt op om morgenen og går meget sent i seng. What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. My heart to the dawn, but I can't be down it for me, huh? Doing it all night, all summer. Doing it like no other. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? You chuck it on that one, you chuck it on this one. Chuck it on your brother and you chuck it on your sister. You chuck it on that one. Hvorhen? Helt march. And you chuck it on me. Jeg synes, det ser fucking koldt ud. Hvis jeg stod sådan på gaden, ikke, jeg ville blive bange for ham. Jeg sætter lige scenarie op på jer, ikke? Vi er i bandekrig. Inde i et close fight med en ceramik. Bliver man så ikke cyklet af i nogle hår? Jo. Det er godt nok. Jo, lige præcis. You didn't have to cut me off. I can never know we were nothing. You don't have Now giving no break. Police now giving no break. That also Stop. Her er historien om en dreng, der hedder Han er 7 år. for you. Bad boys, bad boys. I watch it. Sæt jer ned, mand. Er der nogen, der har bedt jer fucking perk om at stå op, mand? Sæt jer ned. Sæt jer ned, mand. Hold din kæft og sæt dig, mand. Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Jeg har et tilbud til jer. Tilbuddet er, I får fred, vi får fred. Så du har startet det. Hvad regner du med? Immer du! Alle du! I lort! En ned! Mein Tag, denn läuft that life we living. Fuck doch mein Herz noch da, denn ich bleib auf Lifetime humble. Midroller, en eller anden lyder midroller. Cougars nu hier. Hoch in mein Penthouse, living my best im Tricky von 6 p.m. En død. Denke dein Traum und lauf. Jeg har jo sat litter. Jeg ved godt, de er SP på mig. Det skulle du ikke være tvivl om, det ved jeg godt. Jeg har sådan 5 eller 6 legal modders, hvis ikke mere. En til ned. En noget. Begge to ned. Ja, hvad så lyder? En død. Look at my eyes, tell me Hvad du siger, din fucking lorteperker? soul, tell me the size when En død. face in my picture perfect, could do it. All of that green and yellow that drip from your eyes. Tell you lies, I'm with to my En død. push back the feelings I replay them nights and right by my side. All I see is the sea of people that ride me. If they just knew what Scotty would do to jump out the stage and say I'm a child. The things I created became the most weighted. I gotta find balance and keep me a smile. Yeah, that shit. Ja, en død. Zero the flame you saying I read it. Lies, the shit wasn't luck. They got me fucked up. I put you on bus and take you around. A couple of guys inside of the school. I gave them the tools to get it up. Kan du trække den? Can't look in the mirror. Stand on the stage. I give them the rage. I'm turning it down. En til ned.